Bore da, croeso a cynnes i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfarfod gyda'n gilydd ar fore cynta'r wythnos i ddathlu atgyfodiad yn harglwydd a'n gwaredwr ni. Emyr yn arwen ni y bore yma. Ni'n dymuno bendith Duw arno ti, Emyr, wrth ti yn harwen ni. Ac yna cofiwch yn y baned ar ôl roedfa ac yna ysgol Sul y plant ag yr oedolion tua 11:15. Wedyn, trefniadau'r wythnos, fel arfer, cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, neu ar-lein am 7:45. Yna paned y sgwrs bore di Mercher am 10 yng Nghartre Nia ac yn edrych ar Titus penod 2. Cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein nos Iau am 8. Ac yna clybiau y plant fel arfer ar nos Wener. Cofiwch, Castell y Mis yn mynd at waith Lydia Adams sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia. Ac yna Emyr yn arwen oedfa prynhawn yn Merthyr am 3 oedfa Gymraeg. A hyn o felly gyda ni am 5 bydd Gwydion yn arwen ni yn yr oedfa. Ni'n edrych mlaen at hynny hefyd. Cwpl o beth eraill i nodi. Cafodd Rhodri Glyn i dderbyn ddo fel gweinidog yn yr Eglwys ym Mangor. Ac felly ni'n cofio am brodyr a'n chwiorydd yn yr eglwys honno. Ac yn dymuno bendith Duw ar Rodri a'i weinidogaeth e. Ac hefyd, newyddion trist, ni'n clywed bod brawd Jill bydd e farw yn ddiweddar ac yn dymuno cydymdeimlo gyda Jill a'r teulu ac yn gweddïo drostyn nhw yn ei galar. Dyna'r coeddiadau. Gadewch ni ddechrau roedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr ti bod na groeso i ni ddod ata ti y bore yma. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu mwynhau dod at ein gilydd fel dy bobl di. Ni'n gallu mwynhau dod i'r oedfa i daddoli di ag i ddysgu oddi wrth i ti. Ond ni'n diolch i ti bod ni ddim yn dod yn syml at oedfa neu at gwmni'n gilydd, ond ni'n dod at Dduw Tad, Duw Mab, Duw Ysbryd Glân. Ac arglwydd ni'n diolch i ti bod ni'n dod nid at y set o gredywau yn unig, ond ni'n dod at berson ac mewn i berthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti bod e'n gwahodd pawb i ddod ato fe. Yn wir, mae'n dweud, dewch ata fi bawb sy'n flinderog ac yn llwythog. Ac arglwydd, ni'n gwybod bod y pethau hynny'n wir amdano ni bore yma. Ac yn diolch i ti bod na wahoddiad i ni a chroeso i ni. Ty fel i ni'n tymlo, ty beth yw'n profiadau ni wrth ni ddod at yr arglwydd Iesu Grist y bore yma. Arglwydd, ni'n diolch ti felly bod Crist yn un oedd yn gyfarwydd a galar. A bod e'n gallu cydymdeimlo â rhai sy'n galaru. Ac felly ni'n cofio am Jill a'r teulu ac yn gweddio bydden nhw'n profi dygysu'r di. Bydden nhw'n gwybod bod ti yn agos atyn nhw ac yn dymuno tynnu'n agos a chydymdeimlo gyda nhw. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at Grist nath alaru ar lan bedd. Oedd yn gwybod beth oedd hyd yn oed i brofi marwolaeth. Ond ni'n diolch ti bod ni'n dod at Grist sydd wedi atgyfodi, un sydd wedi concro'r bedd. Ac ni'n dod felly yn llawn gobeith ac yn gweddio bydden ni'n profi ffrwyth y croesoliad a'r atgyfodiad. Y bore yma fan hyn. Ni'n cofio am yr Eglwys ym Mangor yn gweddio ti bendithio Rhodri a'i waith yn Gwynedygeithi. Ni'n gweddio bydde ti'n bendithio yr Eglwys gyfan a'r dre. A bydden ni'n gweld ffrwyth atgyfodiad ar arglwydd Iesu Grist yn y dre honno hefyd. Yn wir ar hyd a lled yn gwladu. Bydde'r heddi yn ddydd gras, yn ddydd bendith, bod ni'n clywed
bod ti wedi dod yn agos. Arglwydd presenoldeb i hun yn ein plith ni. A gogoneddau yn o Crist ni'n gofyn. Amen. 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 Diolch Rodri. Ni'n mynd i ganu yn gyntaf rhif 35 yn yr atodiad. Ni ddod am meddwl ni, am calon ni yn syth at y groes. Croes yr arglwydd Iesu Grist. A'r hyn na fe ddiolch drosto ni. O, am weld y waw. Ar y twylla ddi. Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn ei guron friw a'i roi ar groes o bren. Ail bennill yn dweud, am weld y boi'n sgythrwyd ar dy wedd dan bwysau baich fy mhechod i. Pob un meddwl drwg. Pob un weithred gas fel dreinen yn y ben. O'r fath grym. Grym y groes. O'i'n ein Duw yn dioddel oes. Dig y nef arno ef. I'n gael maddeiant wrth ei groes. O diolch iddyn, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Calvary.
Cario ymlaen bore yma i edrych yn llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac ni'n mynd i edrych bore yma ar adnodau 10 i 17 o'r bennod gyntaf. Felly 1 Corinthiaid pennod 1 ac adnodau 10 ymlaen i 17. Dyma'r ein Duw ni. Yr wyf yn deisif arnoch, gyfeillion, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, ar i chwi oll fod yn gytun. Na foed ymraniadau yn eich plith, ond byddwch wedi eich cyfannu yn yr un meddwl a'r un farn. Oherwydd hysbyswyd fi amdanoch fy nghyfeillion gan rai o di clywi fod cynhennau yn eich plith. Yr hynna olygaf yw fod pob un ohonoch yn dweud rwy fi'n perthyn i blaid Paul, neu minnau i blaid Apollos, neu minnau i blaid Cephas, neu minnau i blaid Crist. A aeth Crist yn gyfran plaid? Ai Paul a groeshoeliwyd dros ochwi? Neu a fedyddiwyd chwi i enw Paul? Rwyf yn diolch i Dduw na fedyddiais i neb ohonoch ond Crispus a Gaius. Peidiad neb a dweud i chwi gael eich bedyddio i'm henw i. Do, mi fedyddiais deulu Stephanas hefyd. Heblaw hynny, ni o na fedyddiais i neb arall. Nid i fedyddio yr anfonodd Crist fi, ond i bregethu yr efengyl. A hynny nid a doethineb geiriau, rhag i groes Crist golli ei grym. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Fi'n credu bod Bedr yn mynd i ddod i roi stori'r plant nawr. Diolch Bet. Iawn. Ni'n clywed fyna am rhai pobl yn cael ei gwahanu. Okay? Just achos pethau bach sy'n wahanol rhwng nhw. Nawr, fi eisiau chi edrych o gwmpas yr ystafell. Mae gyda ni llwyth o bobl gwahanol yn yr ystafell yma, yn does? Okay? Fi'n mynd i gael cwbl o cwestiynau i weld sut ydw i'n gallu gwahanu pawb fan hyn. So, enghraifft, pawb sydd yn hen ac uwchben 50 llaw i fyny. Advocus. A pawb sy'n ifanc a o dan 50 llaw i fyny. Lovely. Croeso, Fodri. Croeso. Mae'n dweud 40 fan hyn, o'n i feddwl. Okay. Pawb sy'n hoffi siocled mwy na losin? Na, well yn dweud. A pawb sy'n hoffi losin mwy na siocled? Dyddol. Pawb ifanc yn hoffi siocled. Okay. Pawb sy'n cefnogi Man U mwy na Liverpool? Os unrhyw un yn cefnogi Man U? Na roed Man U lan. Unrhyw un sy'n cefnogi Liverpool mwy na Man U? Diane Elizabeth. Bechgyn irrelevant, okay. Okay, pwy sy'n hoffi Frozen mwy na Aladdin? Molly. Dim lot. Pwy sy'n hoffi Aladdin mwy na Frozen? 100%. Croeso Emyr. Okay, pwy sy'n hoffi gwersi ymarfer corff mwy na gwersi celf? A pwy sy'n hoffi gwersi celf mwy na ymarfer corff? Mae hwnna'n rili ddiddorol.
Okay. Pwy sy'n hoffi ysgol Glantaf mwy na ysgol Plasmawr? A pwy sy'n hoffi Plasmawr mwy na Glantaf? Andocus chi hefyd. So mae loads o ffyrdd gyllen ni gwahanu ein gilydd. A mae rhywun gyd yn enghreifftiau eitha stupid. Ond hefyd, maen nhw yn gallu creu tensiynau. Fi'n gwybod mae weithiau pobl Glantaf a pobl Plasmawr ddim rili'n hoffi gilydd, just achos maen nhw'n ysgol gwahanol. Neu tîmau pêl-droed gwahanol yn casau gilydd, just achos maen nhw'n hoffi'r tîm arall. Dwi ddim yn rhywbeth mawr, ond mae'n rili gallu gweithio yn erbyn ei gilydd. A dyma beth ni'n clywed am y Beibl, yn y darlleniad newydd glywed yn Corinthiad. Mae pobl Duw yn dechrau gwahanu a splitio mewn i grwpiau arall, grwpiau gwahanol, am pethau bach iawn. A maen nhw'n anghofio beth yw'r prif beth pwysig, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth sy'n uno ni gyd fan hyn. Mae pawb yn y capel fe hyn yn dod yma i glywed gair Duw, i glywed gair Duw. A ni'n gyd yn dod yma i uno gyda'n gilydd am yr un peth yma yn gyffredin. Bod ni'n caru ac eisiau clywed mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Nawr gallwn ni fod yn gwneud unrhyw beth gwahanol bore yma, ond ni, fel un teulu, yn gallu dod at ein gilydd a dod i glywed am Iesu Grist. Nawr mae hwnna'n rhywbeth amazing. I fel bod ni gyd mor wahanol, a ti'n gwybod, ni'n gyd yn eitha tebyg mewn rai ffyrdd. Ni gyd yn siarad Cymraeg, ni gyd yn byw yng Nghaerdydd, ni gyd yn dod o Gymru. Mae loads o ffyrdd arall gallwn ni fod yn wahanol, ond ni dal yn wahanol yma, ond ni dal yn gallu uno gyda'n gilydd yn y gair. A mae hwnna'n rhywbeth rili bwysig i cofio. Hyd yn oed os ni'n cwrdd â rhyw randomer sy'n dod falle o America, weithiau, os maen nhw'n Gristnogion, ni'n gallu teimlo rhyw connection gyda nhw, ni'n gallu teimlo'n agos gyda nhw trwy y Beibl, trwy Duw sydd gyda ni yn gyffredin. Iawn, a mae'n bwysig cofio hynny wrth i ni falle cwrdd â pobl trwy ein bywyd ni. Diolch yn fawr. Diolch mate. Diolch i ti. A na ni ganu eto yn gilydd. Ni ganu rhyw 50 yn yr atodiad. Rowch i'r arglwydd yn Dragywydd, foliant. Bawb sydd isonen. Dyma rhywbeth i ni gyd yn gallu uno i'w wneud. Weler Iesu'n dioddau, trengu yn aberth perffaith ar y pren. Conquest gafwyd, bywyd roddwyd. Mewn gogoniant coed ein pen. Yna ni sefyll i ganu mawd yn gilydd.
gweddïod yn gilydd, nhw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw. I ni yn diolch bod ni'n gallu dod at y ti y bore yma, ac dalw di yn ein Duw, ein tad, ein harglwydd, ein gwaredwr. Arglwydd fod yna gymaint o wahaniaethau yn bodoli rhwng ni. Ni'n edrych yn wahanol, mae'n profiadau ni'n wahanol, mae'n diddordebau ni yn wahanol. Mae'r pethau ni'n hoffi yn gallu amrywio'n fawr, ond diolch i ti Arglwydd. Ein bod ni, fel dy bobl di, a hyn yn gyffredin. Dy bod ti wedi'n caru ni, wedi'n galw ni, wedi'n hachub ni, wedi'n mabwysiadu ni, wedi'n cyfiawnhau ni a'n sancteiddio ni Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ni'n diolch ein bod ni, os i ni yn Gristnogion, ein bod ni yn Rhys. Ac Arglwydd, ni'n gofyn am dy help di, ni'n gofyn, arna ti i roi yr undod, neu i ddiogelu yr undod yma. Da ni'n gwybod fod yna bethau lle ni'n gallu anghytuno a gwneud hynny yn dda. Ond Arglwydd, lle pan ni'n sôn am bethau canolog Arglwydd, pan ni'n sôn am bethau holl bwysig, pan ni'n sôn amdano ti ac am yr iachawdwriaeth ac am be mae Cris wedi wneud drosto ni, pan ni'n sôn am y Beibl a'r hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu Arglwydd, helpa ni i aros yn unedig. Dad, i ni'n gallu meddwl am achosion lle mae Cristnogion wedi cwmpo mas dros bethau eilradd. Ac Dad, ni'n pytio hynny. Ni'n gofyn i di'n helpu ni fod yn ofalus o'n gilydd, helpa ni fod yn ddoeth yn y ffordd i ni'n siarad, helpa ni fod yn amneddgar, helpa ni, Dad, fel glywon ni ochros diwetha, helpa ni i edrych ar ein gilydd mewn ffordd graslon a charedig, a meddwl y gore, a disgwyl y gore o'n gilydd, os gwelid i fod yn dda. Dad, cadw ni. Cadw ni rag yn bleidio, cadw ni rag, rag brathu a darnio yn gilydd a cadw ni rhag rwygiadau, os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n gweddïo'r un fath dros dy bobl ym mhob man. Dad, ni'n diolch i ti fod gen ti dy eglwys trwy'n byd ni. Ac Dad, ni'n meddwl am yr eglwysi hynny y bore yma. Mae gen ni gysylltiadau â nhw. Dad, ni'n meddwl am, oedd Rodri'n gweddïo gyda am yr eglwys yn Mangor, a ni yn cyflwyno nhw ar ddechrau y benod newydd yma. Yn ei hanes nhw, ond Dad, ni'n meddwl am yr eglwys yn Aberystwyth hefyd, Arglwydd, ni'n meddwl am yr eglwys yng Nghaerfyrddin a Llambed Dad, ni'n meddwl am yr eglwysi hynny ni a chysylltiadau â nhw trwy Gymru ac yn Lloegr Arglwydd ac yn ryngwladol a Dad, ni'n gweddu ni nawr yw arna ti roi undod i'r saint di. Cadwa ni a nhw rhag gau athrawiaeth, rhag unrhyw beth sydd yn gelwydd ac yn mynd yn groes i'r gair. Dad, cadwa nhw yn agos at y ti, os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n troi at y ti yn awr. Arglwydd, i ni'n gweld yr amser yn mynd mor gloi, Arglwydd.
misoedd yn hedfan a arglwydd ni'n cyflwyno nawr yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma i ti. Yn gwybod bydd yna gyfleon efallai i dy wasanaethu di ac i dystiolaethu i'r Efengyl a rhannu'r Efengyl ag eraill. A ni'n gweddio nid i'n helpu ni fel eglwys, fel unigolion i gymryd pob cyfle posib. Dad, ni'n gweddio nid i ddwy'n ffrwyth i hynny hefyd, os gweli di fod yn dda. O, Dad, felly ni'n troi at y ti yn awr. Ni'n gofyn ar y ti faddau, pob bai yn erbyn di. Ni'n gofyn arno ti nawr i nethu ni yn y manau hynny lle rydyn ni'n wan. Ni'n gofyn arno ti arglwydd os oes angen cerydd, os oes angen i ni gael ein cywiro a'n disgyblu. Arglwydd, rhwg calonau tyner i ni ac afwyn a barod i ddysgu arglwydd. Da, derbyn ni nawr. Yn ddiolchgar, bendithia ni arglwydd, bydd yn agos ato ni. A mynd bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto rhif 181. Un a gefais i mi'n gyfaill, pwy fel efe. Pwy fel efe. Does neb yn cymharu ar arglwydd Iesu Grist. Ni'n ni sefyll i ganu. Darllen yr adnod yna eto. Darlleniad byr 1 Corinthiaid 1, 10-17. Yr wyf yn deisif arnoch gyfeillion yn enw ein harglwydd Iesu Grist
ar eich chwi oll fod yn gytun. Na foed ymraniadau yn eich blif, ond byddwch wedi eich cyfannu yn yr un meddwl a'r un farn. Oherwydd hysbyswyd fi amdanoch, fy nghyfeillion, gan rai o di clywi, fod cynhennau yn eich blif. Yr hyn o olygaf yw fod pob un ohonoch yn dweud rwy fi'n perthyn i blaid Paul, neu minnau i blaid Apollos, neu minnau i blaid Cephas, neu minnau i blaid Crist. A aeth Crist yn gyfran plaid? A'i Paul a groeshoeliwyd dros y chwi? Neu a fydyddiwyd chwi i enw Paul? Rwy'n yn diolch i Dduw na fydyddiais i neb ohonoch ond Crispus a Gaius. Peidiad neb a dweud i chwi gael eich bydyddio i'm henw i. O, do, mi fydyddiais deulu Stephanas hefyd, a heblaw hynny ni o'n a fydyddiais i neb arall. Nid i fydyddio'r anfonodd Crist fi, ond i bregethu'r efengyl. A hynny nid a doethineb geiriau, rhag i groes Crist golli ei grym. Mae'r introductions drosodd, dyna sydd dynnu yn yr 9 adnod gyntaf. Paul yn cyflwyno ei hun ac yn atgoffa'r Corinthiaid ychydig bach o beth sydd wedi digwydd iddyn. Beth mae'n golygu i ddod yn Gristion, beth mae'n golygu i fod yn Gristion. A nawr, adnod 10, ymlaen, really, hyd at ddiwedd pennod 4, mae dyn ni adran fawr gyntaf y llythyr. Paul's getting down to business. Ac y peth sy'n mynd i gymryd lan, y pwnc sy'n mynd i fod yn y 4 pennod gyntaf nawr, yw undod. Oedd yna ymraniadau wedi ymddangos yn yr eglwys yng Nghorrydd. A nid jyst ymraniadau dros ydych chi'n hoffi siocled neu sweets, ydych chi dros 100 a'i peidio pethau fel yna. Na, oedd yr cwmpo mas yma wedi troi yn reit ddifrifol. A chymod be, mae'n drawiadol yn y gwe. Os chi'n gyfarwydd ar Testament Newydd, os chi'n gyfarwydd ar epistole'r llythyrau yma, mae'n syndod faint ohonyn nhw sydd yn gorfod rhoi sylw i undod a chwmpo mas. Oedd e'n broblem yn y ganrif gyntaf. Os dim reswm dyn ni feddwl bod e ddim yn broblem heddi. Dwedodd yr arglwydd Iesu, os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych. Mae'r os yna yn reit allweddol, fe gwe. Does dim byd gwell gan y diafol, does dim byd gwell gan y byd, na'n hollti ni fel Cristnogion, ein gwahanu ni, ein gwthio ni ffwrdd oddi wrth ein gilydd. Ac dy'r broblem ddim jyst mas fyna wrth gwrs, mae'n y broblem hefyd yn ein calon ni, achos fel pobl mae dyn ni rhyw allu ryfeddol i ffeindio resymau i ddadle a'n gilydd. Ac i gwmpa mas dros y pethau lleia, hyd yn oed pan ni'n gwybod, dyn nhw ddim yn bwysig mewn gwirionedd. A felly, dros y 4 pennod cyntaf yma, ni'n mynd i glywed ychydig am pam fod yna ymraniadau wedi datblygu, sut mae'r ymraniadau yma wedi dangos ei hunan y mywyd yr eglwys, ac yna fydd Paul hefyd wrth gwrs yn trial dadle a cywiro, dangos pa mor dwp maen nhw wedi bod a trial helpu dod ar eglwys nôl at ei gilydd. A mewn ffordd, mae'r 8 adnod gyntaf yma yn rhoi rhyw fath o abstract, rhyw fath o introduction i ni o'r hyn sydd i ddilyn. Ni'n mynd i glywed am pwysigrwydd ein undod ni. Ni'n mynd i glywed am y perygl
un hindod ni. Ac yna ni'n mynd i glywed ychydig bach am y llwybr i undod. I ddechrau te, pwysigrwydd undod o fewn eglwys. Ac mae hynny'n dod drosodd mewn sawl ffordd yn dydi, wrth i ni edrych ar eiriau Paul fan hyn. Y ffordd cyntaf mae'n dod drosodd yw yn y ffaith, mae dyna'r peth cyntaf mae Paul yn siarad amdano. Sa'n gwybod faint i chi'n gwybod am y llythyr yma at y Corinthiaid? Sa'n gwybod faint i chi'n cofio am yr eglwys yng Nghorinth? Oedd yna broblemau mawr. Oedd yna broblemau difrifol. Oedd yna bethau, echa fi wedi dod i fewn i'r eglwys yng Nghorinth. Ac eto, lle mae Paul yn dechrau? Beth yw'r peth cyntaf, y broblem gyntaf sydd yn mynd â'i sylw? Wel, y diffyg undod. Mae'n gorfod delio gyda hynny yn gyntaf, yn dydi? Achos mwyn i'r eglwys ddelio gyda'r problemau eraill, mae'n rhaid ei bod nhw'n gwneud hynny yn unedig, yn dyfe? Os ydyn nhw gyd ar wasgar yn y grwpiau bach gwahanol yma, does dim siawns y bydden nhw'n gallu delio gyda pethau eraill. Mae'n rhaid mynd nôl i'r basics. Ni'n gweld pwysigrwydd undod hefyd yn y ffordd mae Paul yn siarad â nhw. Drychwch ar adnod 10. Yr wyf yn deisif arnoch, gyfeillio, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Mae'n deisif arno nhw. Fel cyfeillion, mae'n galw arno nhw, yn apelio arno nhw. Mae di atgoffa nhw o be maen nhw wedi profi, o'r ffordd mae wedi caru nhw, a di achub nhw, a di newid nhw, a mae di atgoffa nhw o'r ffaith bod nhw nawr yn Christ, a felly mae'n deisif, mae'n pledio gyda nhw, please stopwch cwmpo mas. Please gwrandewch ar beth i fi'n dweud. Please talwch sylw i hyn, fy ffrindiau, fy anwyliaid, fy nghyfeillion, mae hwn yn bwysig. Ac yn arben hynny, nid jyst bod e'n mynd â hwn gyntaf, nid jyst bod e'n siarad mewn iaith cryf, ond sut mae'n deisif? Wel, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. A chi'n cael y syniad fyna bod Paul bron a bod yn defnyddio y teitl llawn, yr enw llawn. Chwbl pan chi eisiau i bobl gwrando weithiau, chi'n defnyddio enw llawn nhw? Rhywbeth fel yma sy'n digwydd fan hyn. Mae Paul yn dweud, fi'n deisif arnoch chi, chi'n ffrindiau, fi'n caru chi, ond fi'n gwneud hwn nawr yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Fi'n siarad fel apostol Crist, a felly Crist sydd yn apelio trwy fi. Yr arglwydd, yr un sydd ag awdurdod. Iesu, yr un a ddaeth yn ddyn mwyn eich achub chi. Iesu Grist, y Meseia, y brenin. Pam bod Paul yn dechrau fel hyn? Wel, mae wedi clywed am yr ymraniadau yma. Mae wedi clywed am yr ymblaidio yma. A diolch hynny ddim yn iawn y mywyd eglwys. Mae yna adegau lle ni yn goffod gwahanu wrth eraill, achos bod nhw ddim yn credu'r gwir. Maen nhw'n dysgu pethau sydd yn groes i'r efengil, yn groes i air Duw. Ond o fewn eglwys, mae fod undod. Ond ni'n gallu anghytuno'n bethau bach ac anghytuno'n dda. Ond dyw hwnna ddim yn reswm i rannu mewn i ryw factions, ryw grwpiau, ryw clybiau bach, ryw cliques. Mae'r gair yma, ymraniadau, ond ei na foed ymraniadau
yn eich plith. Mae hwnna'n cyfleu'r syniad o bellter. Bod yna rhyw divide mawr wedi ymddangos. Maen nhw dal yn yr un eglwys. Ac eto maen nhw rhyw... Dyna'r deilad na ddim yn helpu fan hyn, ydy e? Drachwch ar y ffordd mae'r cadeiriau di gosod, a pews di gosod. Maen nhw rhyw holltiau. Ac oedd un grŵp draw fan hyn, grŵp arall fan hyn, grŵp arall fan hyn. A fi'n gwybod chi ddim di ystod. Nid fel na mae eglwys fod. Ni ddim fod â phellter rhwng ni. Pan mae Paul yn sôn wedyn byddwch wedi eich cyfannu yn yr un meddwl ar un fan, mae'r gair yna nôl pob tebyg yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer trwsio rwyd i pysgota. Nawr, sa'n bysgotwr, fi'n gwybod, os chi eisiau dal pysgod, chi ddim eisiau rwyd llawn holltiau, llawn gaps, llawn tyllau mawr, achos mae'r pysgod yn dianc. Na, chi angen trwsio rwyd. Chi angen dod â'r rwyd yn ôl at ei gilydd mwyn cyflawni ei waith. A mae Christ i roi gwaith i'r eglwys yn do. Mae'n dweud wrth y disgyblion cyntaf, fe'ch gnaf chwi yn bysgotwyr dynion. Fi'n mynd eich defnyddio chi mwyn dal pobl fy mwyn ni, mwyn rannu'r efengil a dod â phobl i fewn i'r deyrnas. A chwbod beth ni methu gwneud hynny os oes tyllau yn y rhwyd. Ni methu gwneud hynny os oes tyllau ryngo ni. Pawb efo'i hobby horse. Pawb efo'i gweithgarwch bach nhw ei hunan draw fan hyn, fan draw. Na, eto, ni weld lot o hyn yn y llythyr. Paul yn defnyddio darluniau gwahanol am yr eglwys a darluniau i gyd yn cyfleu'r syniad o undod, agosatrwydd, cyswllt. Pan mae'r ymraniadau'n dod, mae problemau. Dyna'r pwynt cyntaf, pwysigrwydd undod, a na ni weld mwy o hyn eto. Mae hwnna felly'n dod a'n sylw ni at yr ail bwynt, sef y perygl o ymrannu. Y perygl un hindod ni yw bod ni yn ymrannu. A dyna sydd wedi digwydd fan hyn. Mae Paul yn dweud yn adnod 11, hysbyswyd fi amdanoch fy nghyfeillion, gan rai o di clywi, fod cynhennau yn eich plith. A mae'n ymrannu di ymddangos a'r ymblaidio yma mewn i grwpiau oedd yn uniaethu gyda unigolion gwahanol. Adnod 12 mae'n dweud, yr hyn o olygaf yw fod pob un ohonoch yn dweud, roedd fi'n perthyn i blaid Paul, neu minnau i blaid Apollos, neu minnau i blaid Cephas, neu minnau i blaid Crist. Nawr, be ni'n mynd i weld, os dyw a'i mynd, yw fod yr ymraniad yma yn symptom o broblem dyfnach. Okay? Mae eisiau ni sylweddoli hyn. Pa mae ymraniadau'n dod, pa mae cwmpo mas o unrhyw fath yn dod, mae'n symptom o broblem dyfnach. A'r broblem dyfnach yw bod ni wedi colli golwg ar Grist. Wedi colli golwg ar y groes, wedi colli golwg ar hanfodion yr efengil. Ond am nawr, ni jyst yn mynd i ffocysu ar y symptom. A beth oedd yn digwydd te fan hyn? Beth oedd yn mynd mlaen yn yr eglwys yng Nghorydd? Wel, ni methu bod yn siŵr, ond yr awgrym yw fod yr eglwys wedi rannu hynna mewn i grwpiau oedd yn hoffi gwahanol math o bregethu. Siwr o fod yna oedd y broblem sylfaenol. Oedd gan Paul un steil o bregethu. Achos pan mae person yn pregethu, beth i chi fod i weld yw i personoliaeth nhw, a dyw yn defnyddio'r unigolyn yma mwyn cyflwyno'r un gwirionedd ond trwy
gwas unigryw. A felly oedd Paul wedi mynd i Gorinth ac oedd yr eglwys wedi cael ei sefydlu ac oedd gan Paul ei steil o bregethu. Ond yna, nes ymlaen yn mywyd yr eglwys, chi'n cofio, oedd rhywun arall wedi dod, oedd Apollos wedi dod. A ni yn clywed am Apollos bod ganddo fe ffordd grymus o siarad. Hynny yw, oedd e'n siaradwr cyhoeddus da. Oedd e'n un oedd sydd o fod wedi cael ei hyfforddi mewn rhethreg, mewn rhetoric. Oedd e'n gallu defnyddio'r technegau gorau o'r dydd mwyn cyflwyno y neges, ond cyflwyno hynny mewn ffordd penodol, ffordd oedd yn apelio at y diwylliant yna. Mae'n amlwg bod rai wedi dod dan ddylanwad Cephas, sef Pedr, enw arall Pedr. Ac oedd gan Pedr ei stael falle o'n nhw wedi cael ei achub trwy bregethu Pedr ac wrth gwrs, dyn nhw rhyw soft spot wedyn ar gyfer Pedr a'r ffordd o fe yn trin y gair ac yn esbonio'r gair. A felly oedd pobl yn dechrau rannu, ond dweud, wel, o fi'n meddwl mae pregethu Paul yw'r gorau, dyna'r ffordd cywir i wneud pethau. Oedd rhywun arall yn dweud, mae Paul yn really sych a boring, sa'n gallu gwrando ar Paul, ond mae Apollos, waw! Mae'n siarad mor glir, mor effeithiol, mae'n defnyddio'r holl darluniau yma, a fi wrth y modd yn gwrando arno fe, a mae rhywun arall yn dweud, mae Apollos yn gofnod o sioe. Fi'n offi rhywun just fwy syml, ond grymus fel Pedr. He just says it how it is. Chi'n gallu dychmygu Pedr yn pregethu. A felly oedd y grwpiau yma, fi'n hoffi fe, fi'n perthyn iddo fe. Ac yna chi bron yn gallu dychmygu rai yn yr eglwys, rai super ysbrydol yn dweud, fi'n perthyn i Blaid Crist. Sy'n amser dy fi ar gyfer hynny. Fi jyst yn perthyn i Iesu. Lle o ffocws yr eglwys di mynd? Wel, mae'n amlwg bod wedi mynd ar arddull ac allanolion. Ond mae'n rhaid i bwysleisio fan hyn, doedd ddim gwahaniaeth o ran y cynnwys, achos mae Paul yn cefnogi Apollos, yn amddiffyn Apollos a'i weinidogaeth e. Oedd Pedr yn apostol, nid y broblem oedd bod yna gai athrawon neu pethau anghywir yn cael ei dysgu, oedd e gyd yn dod lawr yn y bôn i personoliaethau, a pa bregethwr oedd pobl yn meddwl oedd mwyaf impresif mewn ffordd. A fel fi'n gweud, symptom oedd hynny, ond yn ei feddwl yn ddyfnach am y broblem dyfnach. Ond just fan hyn, mae'n y rybydd i ni yn does yn ein dydd ni. Efo twf o we, a cyfryngau cymdeithasol, i ni wedi gweld twf hefyd mewn celebrity pastors a preachers yn dod. Falle bod chi wrth eich bodd efo rhywun, na ddim dechrau enwi rhywun neu byddai'n mynd, falle bod yna rhywun, a chi jyst wrth eich bodd gyda nhw, rhywun yn America, ac maen nhw wir yn help i chi, a chi wedi ffindo chi'n wedyn jyst yn treulio holl amser chi'n gwrando arno nhw, neu'n darllen i stwff nhw, a wedyn chi'n dechrau mynd yn feirniadol falle o ryw siaradwr neu ryw bregethwr arall, nid achos be maen nhw'n dysgu, ond jyst y ffordd maen nhw'n gwneud e, a chi, fi'n darllen fe. Os dim lot o amser dy fi ar gyfer fe, na mae e lot gwell. Os dim byd yn bod gyda diolch i Dduw am bregethwyr ac awduron da, ond mae yna berygl os ni'n dechrau gosod nhw ar ryw fath o pedestal. Os ni'n dechrau roi ein ffydd ni a'n gobaith ni yn y pregethwr
a nid y neges. Yn y pregethwr ac nid yn y gair. Yn y pregethwr ac nid yn yr efengyl. Yn y pregethwr ac nid yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae yna ddau berygl fan hyn. Y perygl cyntaf yw mae pobl yw'r pregethwyr yma i gyd. Ac yn aml iawn mae pobl yn syrthio. A ni wedi gweld hynny yn dyn ni yn profiadau ni yma yng Nghymru, heb sôn am yn fyd eang, pobl sydd wedi cael ei roi lan o rhyw fath o pedestal a chi'n ymddiried eich hunan ynddyn nhw ac yna maen nhw'n syrthio i rhyw bech o difrifol neu'n cefnu ar y ffydd os chi wedi buddsoddi chi hunan yn llwyr ynddyn nhw a mae hynny'n mynd i'ch chwalu chi yn dydy. A mewn ffordd, rhan o'r broblem yw bod nhw wedi cael ei roi lan ar pedestal, ynddo fe? Achos beth sy'n digwydd i bethau chi wedi gosod lan ar pedestal, a maen nhw'n rwydd iawn i'w bwrw nhw i law. Ond y perygl arall, mwy difrifol yw, os chi'n gosod eich golwg chi ar berson, unrhyw un meidrol, mae'n tynnu'ch golwg chi oddi wrth Grist. Fan hyn, wrth gwrs, ni'n dod i'n trydydd pwynt ni. Y llwybr at undod. Beth yw'r ffordd i ni, felly, os oes yna rhyw ymraniadau, os oes yna rhyw gwmpo mas, os oes yna bobl yn yr eglwys hon sy'n gweud, o, fi'n offi Gwydion yn pregethu, o, fi'n offi Emyr yn pregethu, o, oedd well dy fi pan oedd Tristan yma. Beth ni'n gwneud pan mae'r problemau yna yn ymddangos? Wel, y llwybr wrth gwrs yw Crist. Oedd y Corinthiaid wedi colli golwg ar yr hyn oedd yn ganolog sef croes Crist. Oedd eu ffocws nhw wedi mynd ar bethau'r byd, a ffordd y byd o feddwl, a beth oedd yn impresif, beth oedd yn edrych yn wych ac yn ddyniadol ac yn dda. A di anghofio, mae neges y groes yw gwendid, a gwaradwy, a ffolinau. Beth yr ateb te? Wel, mae'n rhaid i ni fynd ar ffocws ni nôl at Grist, a dyna mae Paul yn gwneud fan hyn yn dyfa. Mae'n gwneud hynny mewn sawl ffordd. Ni wedi gweld un ohonyn nhw'n barod, mae'n dechrau trwy atgoffa nhw o enw ein harglwydd Iesu Grist. Dyna lle mae apel yn dod. Cofiwch nawr, cofiwch am yr un yna, yr enw gwerthfawr yna. Pwy fel y fe? Cofiwch amdano fe, yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs, yn adnodau 1 i 9, mae wedi defnyddio enw Crist tro ar ôl tro ar ôl tro. Yna ni'n gweld yn adnod 13 yn dyn ni. Yn gofyn y cwestiwn rithregol yma. A aeth Crist yn gyfran plaid? Mae pob o petai'n gofyn, ydy Crist yn gallu cael ei rannu lan mewn i ddarna? Ydy Crist just yn gallu bod yn cynrychioli un grŵp bach o fewn eglwys? Na, nonsens. Nonsens. So os pwy i ni, so os i ba eglwys i ni'n perthyn, so os beth yw'n diddordebau ni, Crist nogion ydyn ni. Crist nogion. Ni ddim yn Paul nogion. Ni ddim yn Apollos nogion. Ni ddim yn Cephas, ni'n Pedr nogion. Ni'n Crist nogion. Pam Crist? Wel, mae Paul yn gofyn cwestiwn arall. Ai Paul a groes hoeliwyd drostoch chi? Yr ateb wrth gwrs yw na. Peidiwch rhoi fi lan ar pedestal.
Ddim fi sydd wedi marw drostoch chi. Ddim fi sydd wedi'ch hachub chi. Nes i ddim rhoi mywyd i, ond i ddim wedi gallu byw bywyd perffaith drostoch chi. Nid fi yw eich gwaredwr chi. Gwas ydw i er mwyn eich pwyntio chi ato fe. Yn gofyn cwestiwn arall, a fydyddiwyd chwi i enw Paul? Ond dweud, chymod, pan ddeithoch chi gredu a wnaethoch chi gael eich bydyddio fel arwydd o ffydd chi, i ba enw gaethoch chi'ch bydyddio? Wel, enw tad a'r mab a'r ysbryd gar. Enw Crist. I bwy wnaethoch chi ymddiried? I bwy wnaethoch chi roi eich bywyd chi? Pan wnaethoch chi lawn i farwolaeth yn y dŵr yma, a troi'ch cefn ar yr hen ffordd o fyw, a dod allan i fywyd newydd ymhwy. Paul, nag e. Apollos, nag e. Stopwch roi sylw neu clod neu rhyw ogoniant i bobl dyn nhw ddim yn heiddi. Os yw'r ffocws mewn eglwys ar arweinydd neu arweinwyr neu bregethwr yn fwy na mae ar grys, mae rhywbeth i mynd o'i le. Paul yn dweud yn dydy, adnod 17. Nid i fydyddio yr anfonodd Crist fi, ond i bregethu yr efengyl. A hynny nid adoethineb geiriau, rhag i groes Crist golli ei gryw. Ni angen geiriau mwyn esbonio'r efengyl. Ond dyw'r efengyl ddim yn dod at bobl, dyw ddim yn ei berswadio neu achub neb jyst trwy doethineb dynol, na'r unig beth all achub yw grym, croes, yr arglwydd Iesu Grist. Chymod, oedd Paul yn athrylydd yn doedd, oedd Duw di domnio fe efo gymaint o ddawn i ysgrifennu, i esbonio'r efengyl, i gyflwyno'r efengyl, a diolch amdano fe, a diolch am Apollos, diolch am Pedr, diolch am pob gweinidog ffyddlon. Ond beth sy'n achub? Wel, y neges am y groes. Pobl yn ymddiried, nid mewn gallu dynol, nid mewn sgil wrth pregethu, dim byd fel yna, ymddiried i Meseia, croeshoeliedig, gwan, wedi ei wrthod a'i barnu gan y byd, wedi ei guro'n friw, wedi roi ar groes o bren drosto ni. Os ni'n mynd ar goll, gofod find your bearings yn di chi. Chi'n edrych ar bach, chi'n edrych ar gwmpawd, chi'n edrych ar y tir o'ch gwmpas ac yn ffeindio ffordd yn ôl. A be mae Paul yn dechrau dangos i'r Corinthiaid fan hyn yw chi wedi mynd ar goll, chi wedi colli'ch ffordd. Mae'r ymraniadau yma yn eich pryd chi'n dangos bod chi wedi colli rhywbeth, di anghofio rhywbeth, ond fi eisiau dechrau nawr dod â ni'n ôl at Grist. Achos fe yw'r unig sail i yndod. Rwy'n ni yn gallu dibynnu ar pethau eraill mwyn yn un o'n ni. Y ffaith bod ni dros hanner cant neu dan hanner cant. Bydd Rodri yn croesi'r trothau yma, cyn bod hir. Y ffaith bod ni yn cefnogi un tîm pêl-droed yn hytrach na rhyw dîm arall. Y ffaith bod ni yn hoffi Frozen yn hytrach na gael holl esiample eraill o beds yn rhoi. Ni'n gallu dibynnu ar pethau fel yna, ond maen nhw'n rhy wan yn dyn nhw. Maen nhw'n iawn am gyfnod, ond dyn nhw ddim yn para. Dim ond Crist. Dim ond Crist sy'n gallu ni'n. Edrychwch ato fi. Amen.
mynd i ganu o'r llyfr yma yna. 340. Arglwydd gad i'n dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud, lle yr eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. diolch i ti, dy fod ti yn dy ras wedi rhoi eglwys i ni, ac i ni'n diolch am y rhai ti wedi rhoi mwyn gwasanaethu o fewn eglwys. Mae fe ni bod ni yn aml yn gallu rhoi gormod o ffocws i bobl ac colli'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu. Ni'n gofyn nid i'n gwarchod ni nawr, fel eglwys. Cadw ni rag unrhyw yn bleidio neu ymrannu. Cadw ni rag unrhyw ffocws ar unigolyn. Cadw ni rag unrhyw beth sy'n tynnu ffwrdd o'n undod ni yng Nghrist. Dad, ni'n gofyn nawr a ti barhau siarad gyda ni trwy dy air ac yn yr wythnosau a'r misoedd sy'n dod arglwydd a wneud i bwyso y pethau yma ar ein calonau ni. Da, derbyn ni nawr, derbyn ein mawl ni, am diolch.
yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.